أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. غرباء، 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 غرباء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض وهو العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين بجميع محامده كلها على جميع نعمائه كلها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المستمعون الكرام، أرحب بكم أجمل ترحيب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna-muna, manga kiyaulungan sin Allah, hitukbal taniyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala in sampurna' pagsarang-sukul iban sampurna' pamudji kaniya, Tuhan Rabbul Alamin, amu in nagpapanjari kātu'niyu wayruun daing maksud buat malaingkan magtag-ipun kaniya tunggal. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyawajib niya kātu'niyu katan in amu in pagsarang-sukul ini. Amu na laung ta in amu in kabuga' kaniya. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فاتقوا الله لعلكم تشكرون. Na kabuga' kamu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha supaya kamu makapagsarang-sukul kaniya pa manga kani'mat-ni'matan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, mayta' yadtu kitaniyu sarang magmabuga' pa Allahu Ta'ala, sabab karna' in kitaniyu, di' kitaniyu kumakkal dayn di ha dunya, buat malaingkan in kitaniyu mag-uwi' katan kitaniyu pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu na laung ta in adlaw kiyamat, dayn ha sabab yadtu in bariman, amu in barakkal, yaun kaniya in kasalamatan sin akkal pikilan, pagsaddiyahan niya ini. Agarun niya in kabayaan sin Allahu Ta'ala, tinggalan niya in piyanglangan, ha supaya pagdatung niya pa adlaw akhirat, masannyang in kaawnan niya dayn didtu ha yadtu. Mahuli niya, manga kataw-taymanghuran, hitukbal sin kami kaniyu katan in salam duwaa, lamud na in amu in hambuuk guru biya' kan Ustadz Latif Bugay, laung niya, bang kaw laung niya magnasihat, ipasampay mu laung niya kātu' in amu in salam duwaa ku pa katan nagdurungug. Na mura-murahan, manga kiyaulungan sin Allah, hati niya patattapun sin Allahu Ta'ala in pangatayan taniyu duun ha amu in sub iban baya' huminang sin karidaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Amapun ini manga kiyaulungan sin Allah, in pangadjian taniyu amuna in manga sabab sin hikapuas sin manusiya' dayng ha maksiyat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga sabab, manga kiyaulungan sin Allah, ha supaya in manusiya' makalayu', makapuas dayng ha maksiyat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, nasabbut niya ha kitab niya Al-Jawabul Kafi, in manga kamudaratan iban sin kangian sin maksiyat pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha sabab yadtu, bang ini kaingatan sin manusiya', tantu tuud hati niya, katinggalan niya ini, misan pa biyadiin in baya' niya huminang kaniya, sarta' mangdahi kaniya mawn pa amuin magtawbat, mag-us-us pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga kataw-taymanghuran, hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, mataud manga kakitab-kitaban niya, amuin lilay niya marayaw in parakala' maksiyat ini pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu tuud in ini amuna in parsababan sin hikajuljana manusiya' dunya labi luba adlaw akhirat. Ha kitab niya amuin Uddatus Sabirin wa Dakhiratus Shakirin, dayn didtu hadtu lilay niya atas kawhaan sabab, manga kiyaulungan sin Allah. Bang ini taymbukuhun, hatiyun, iban hinangun sin manusiya', tantu tuud makapuas siya dayng ha maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban mag-us-us siya, magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muna-muna, manga kiyaulungan sin Allah, panagnaan sabab, ha kitab hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, Uddatus Sabirin wa Dakhiratus Shakirin, مشهد إجلال الله تبارك وتعالى. Amuin panglaggu' ta pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayng ha sabab yadtu maawn in kabuga' ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala huminang sin maksiyat. Parman sin Allahu Ta'ala, وما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. Unu, di' ka kamu manglaggu', mabuga' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala sin kabasaran niya? Amuin tuminggal kamu sin piyanglangan niya? Di' kamu huminang sin daakan niya? Karna' pagmabuga' kaniya sin kabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وقد خلقكم أطوارا. Malayngkan in kamu piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala dayng ha amuin nutfah. Pag'ubus 40 adlaw, ha lawm pakandangan hi ina' taniyu, nahinang na in manusiya' alaqah, hambuuk dugu' mapit. Pag'ubus 40 adlaw nahinang mudghah, nahinang dugu' kumpul. Manjari pagpuas yadtu, sampay simung-simung in bulan, puas 9 bulan piyag-anak siya. Nahinang na siya pula-pula, nabuhi' dayn di ha dunya, nahinang subul-subul, limaas, in ini katan dayn ha kabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وما لكم لا ترجون لله وقارا. Di' ka kamu mabuga' pa kabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magmabuga' kaniya huminang sin daakan lumayu' sin liyangan niya, malayngkan yan kiyasasakupan niyu in amuin kabasaran sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na amu yadtu manga kiyaulungan sin Allah, panagnaan, amu ini butang ta lawm pangatayan ta, in Allahu Ta'ala maha basar, maha tinggi, amu in مطلع عليه. Kiyasasakuman niya in kahalan sin manusiya'. Kikita' niya, way makalimbun kaniya unu-unu. Kikita' niya in kignut kuhibal, iban diyurungug niya in kabtangan manahut maaslag. Allahu Subhanahu wa Ta'ala sangat makaingat, sangat makarungug, sangat makakita'. Dayn ha sabab yadtu bang ini hibutang ha lawm pangatayan sin manusiya', tantu tuud magmabuga' siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu na laung ta in amu in paawnun mu in muraqabah lawm pangatayan mu. Laung hi Sufyan Ath-Thawri rahimahullah, عليك بالمراقبة لمن لا تخفى عليه الخافية. Amu in paawna pangatayan mu in muraqabah. Amu in ha lawm pikilan mu, pangatayan mu, natatali' mu sadja, in ikaw kiyasasakupan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kiyaingatan in katan kignut kuhibal mu, dayn ha sabab yadtu, hati niya, sarang kaw magmabuga' kaniya. Sabab wayruun makalimbun kaniya unu-unu hangsulag, unu-unu dayn di ha dunya. Na amu yadtu in panagnaan, manga kiyaulungan sin Allah. Amu in panglaggu' ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikaruwa niya sabab mahabbatullah. Kasi-lasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manga kiyaulungan sin Allah, in bariman malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sipat yan sin bariman. Na in paglasa ini sarang siya amu in hinangun sin manusiya'. In hatiranan amu na in pag-ibadat ta pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huminang kita sin karidaan niya. Huminang kita sin kababayaan niya. Sabab in yadtu malasa kita pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin sha'ir, تعصي الإله وأنت تزعم حبه. Magmaksiyat kaw pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag'ubus in ikaw nagdaraawa, malasa kaw kaniya. Na, إن كان حبك صادقا لا أطعته. Bang bunnal in paglasa mu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tantu in hinangun magtaat kaw kaniya. إن المحب لمن يحب مطيع. Sabab in tau malasa ha tau kiyalasahan niya, magtaat siya. Labi luba' na in Allah Subhanahu wa Ta'ala. In bariman malasa pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in himinang siya sin daakan, iban limalayu' siya sin liyangan. Amu yadtu in hikaruwa, manga kiyaulungan sin Allah. In hikatu sabab hikapuas sin manusiya' dayn ha maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, أن يشهد القلب نعمة الله. Amu in pikilun marayaw, pandugahan marayaw sin manusiya' ha pangatayan niya, taliun niya marayaw in manga ni'mat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وإحسانه إلى عبده, iban dayaw, karayawan hiyanugara' kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. وفضله عليه, iban manga kalabbihan hiyanugara' kaniya sin Allah Ta'ala, dayn ha mayan na sihat, kasambu sin pamaranan, sin alta', sin huhulaan awn, sin sasakatan awn, alhamdulillah, sin ahli awn, alhamdulillah, iban lappas siya dayn ha katan kangian. In ini katan sarang niya tuud taliun marayaw, pandugahan. In ini hati niya sarang niya pagsarang-sukulan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in kapatut sin manga ni'mat ini, sarang siya wajib hipagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan sa laung hi Hasanul Basri rahimahullah, إن الله ليمتع بالنعمة ما شاء. Bunnal tuud in Allahu Ta'ala papagkasaddapun niya in ipun ha ni'mat. Sumagawa', فإذا لم تشكر عليها. Sumagawa' apabila in ni'mat yaun di' pagsarang-sukulan sin ipun, قلبها عذابا. Mahinang in ni'mat yan siksa' ha manusiya'. Na, manga kiyaulungan sin Allah, biya' yaun, masannyang kita yari katu' in ni'mat. Kita ba in karayawan, kalabbihan sin Allah Ta'ala kātu'niyu. Yari katu' in ni'mat kasambu sin pamaranan. Bang taniyu ini di' kananaman, laung sin manga ulama, sulay kaw panaw madtu pa manga hospital. Kananaman mu ini kaw hati, yaun kaw ha lawm ni'mat kasambu sin pamaranan. Ni'matul hurriya, ni'mat amu in mahardika kitaniyu. Bang mu ini di' kananaman laung sin manga ulama, kadtu kaw pa jijilan. Kakitaan mu dayn didtu hati ini kaw ha lawm ni'mat, mahardika kaw. Awn manga manusiya' ha lawm jijil biya' yan. Hangdupa, di' manjari manaut. Saggaun sin manga kapulisan. Na ini kaw yan, kaw mahardika. Di' mu ba yan mapatut pagsarang-sukulan pa Allah Ta'ala? Ni'matul haya, ni'mat kabuhi' ini yari pa kātu'niyu. Di' sarang mu ini usalun pagsarang-sukul pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na biya' yan manga kiyaulungan sin Allah. Pandugahan mu marayaw in manga ni'mat yan. Bang kaw mabaya' papagbarakatun iban tumutug dayn duun kaymu in ni'mat yan, sarang kaw tuminggal sin maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in maksiyat, laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, تزيل النعم. Makaig siya sin ni'mat, وتحل النقم. Iban maawn in bala', maawn in amuin pamahuli dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, masabbut taniyu ra. Na, maig manga kiyaulungan sin Allah, in amuin ni'mat yan. Na, laung sin manga ulama, laung sin syair, manga kiyaulungan sin Allah, kitaa niyu. إذا كنت في نعمة فارعها. Bang in kaawnan mu ha lawm ni'mat, jagahi yan. فإن المعاصي تزيل النعم. Sabab in maksiyat in yan maig niya in ni'mat. Amu in yan, nagkakasaddapan kaw bihaun, bang kaw magmaksiyat pa Allah Ta'ala, maig yan. Inut-inut, di' mu kananaman, maig siya. In Allah Subhanahu wa Ta'ala damikkiyan, nagpahāti kātu'niyu manga kiyaulungan sin Allah, parman sin Allah Ta'ala, ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. In damikkiyan, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya pindahun in amu in kahalan sin manga manusiya' kawman. Iyahanugaraan niya ni'mat in yaun di' niya pindahun. Sahingga sadja, apabila in manga manusiya' kawman nagpinda na sin kahalan, in asal-asal nag-iibadat, tinggalan in pag-ibadat, di' na magsambahayang. In asal-asal naghihijab, tinggalan in paghijab. Wala' na nagsarang-sukul pa Allahu Ta'ala, na in ini katan, pindahun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pindahun na manga ummat Islam, in ni'mat mawn na mahinang siksa' hikabinsana' pa manusiya'. Na supaya man kaw mabaya' da amu in tumattap kaw, magkasanyangan, makanikmat-nikmatan sin Allah Ta'ala, tumutug kaw dayn duun na magsarang-sukul pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hikaupat, manga kiyaulungan sin Allah, sabab, الأمر الرابع مشهد الغضب والانتقام. Amu in pandugahan marayaw sin manusiya', in maksiyat yaun, in yan kabungsihan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahinang sabab hikamulka' kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in manga maksiyat. Dayn ha sabab yadtu, tinggalan niya yadtu. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, فلما آسفونا انتقمنا منهم. La ilaha illallah. Ha tatkala in manga manusiya' nakalandu' na in pagmaksiyat, miyabut sampay nagmulka' na kami, انتقمنا منهم. Parman sin Allah Ta'ala, piyamahulihan namu' sila. La ilaha illallah. Ha jaman sin Nabi Allah Musa alayhi salam, nag-umbak tawpan, manga kiyaulungan sin Allah. Jaman sin Lut alayhi salam, amu in, yadtu dayn didtu hadtu in usug iban usug magbaya'. Dayn di ha ini unu in jimatu, ya miyulka' sin Allahu Ta'ala in gumi ini biyaliktad. In lupa', in gumi nakadtu pa taas, in ha taas piyababa'. La ilaha illallah. Na in makabuga' jaman taniyu ini. Amu in yari na hati niya, simaplag in amu in manga maksiyat biya' ini kahalan. Tabiya' da kuman yan laung tabiya' manga pagiyanun pagkabantut biya' yan. Na ini ini dayn ha manga hati niya, dayn ha manga dusa dakula'. Sarang kitaniyu mamintang, manga kiyaulungan sin Allah, ha jaman yadtu, hati niya, siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In ini dayn ha manga dusa dakula', manga kiyaulungan sin Allah. Na sarang tuud magtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in Allah Ta'ala, pagbungsihan, iban magmulka' siya ha manga sila amu in magmamaksiyat kaniya, huminang sin sulang. Balikan taniyu in parman sin Allah Ta'ala, فلما آسفونا انتقمنا منهم. Ha tatkala nakalandu' na in pagmaksiyat sin manusiya', nagmulka' na kami, انتقمنا منهم. Piyamahulihan namu' sila. La ilaha illallah. In manga tsunami yan, manga kiyaulungan sin Allah. In manga linug yan. Bang taniyu kitaun pandugahan marayaw, ha manga hula' amu in nakalandu' in maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, dayn ha sabab yadtu in manusiya' tuminggal sin ini. Bang siya di' na mabaya' datungan sin amu in siksa' dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hikalima, manga kiyaulungan sin Allah, sabab mashhad al-fawat. Amu in pakaradjaan maluppas mu apabila kaw nagmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtuma, apabila kaw nagmaksiyat pa Allah Ta'ala, unu-unu in nadawhat mu, dayaw, parasahan, lanab, in iyan tiyu'-tiyu', bang mu hipanghiningud pa amu in nalawa' mu, liyuppas mu, dayn ha karayawan. Kitaa niyu in amu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن، ولا يشرب الخمر حين يشرب وهو مؤمن، ولا يسرق السارق حين يسرق وهو مؤمن. In tau nagmaksiyat sin hinang zina, di' siya makahinang zina ha waktu naghinang siya yaun in siya bariman. In tau mag-inum sin makahilu, alak, di' siya maitung bariman, sampurna' in pag-iman niya waktu imiinum siya. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ولا يسرق السارق. Di' siya, wala' siya nakapanakaw. حين يسرق. Ha waktu siya nanakaw yaun in kaawnan niya bariman. Hati niya, ha waktu naghinang siya maksiyat yaun in pag-iman niya kimulang, manga kiyaulungan sin Allah. La ilaha illallah. Salaggu'-laggu' na maluppas sin manusiya' amu in pag-iman niya kumulang, karagdagan. Sabab in kamattanan niya, tumtumun taniyu manga ummat Islam, كل خير في الدنيا والآخرة فسببه الإيمان. In katan karayawan dayn di ha dunya, iban labi luba' na adlaw akhirat, in sabab niya pag-iman. وكل شر في الدنيا والآخرة فسببه عدم الإيمان. In katan isab kangīan dunya labi luba' na adlaw akhirat, in sabab niya amu in nalawa' in pag-iman, pamarachaya pa Allah Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, way amu na ini in sangi'-ngi' manga ummat Islam. Amu in kumulang in pag-iman niya. Dayn duun ha yaun ha waktu siya naghinang maksiyat pa Allah Ta'ala. Mahinang na tau in tawag kaniya, Muslim, mu'min fajir, mu'min asi. Bariman sa' magmamaksiyat pa Allah Ta'ala. Bariman sa' jaruhaka pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na. Amu na ini in maluppas niya. Kitaa niyu in parman sin Allah Ta'ala, manga kiyaulungan sin Allah. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن. Hisiyu-siyu in naghinang amal salih, usug na man atawa babai. وهو مؤمن, in kaawnan niya bariman, فلنحيينه حياة طيبة. Tantu tuud dihilan namu' siya kabuhi' dayn di ha dunya, حياة طيبة. Kabuhi' masannyang. ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Adlaw akhirat tantu tuud tungbasan namu' sila sin tungbas labi marayaw dayn sin kaawnan sin kakahinang nila, amu in surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. In bayta' sin Allah Ta'ala, وهو مؤمن. Sumagawa' apabila in manusiya' kimulang in pag-iman niya, in karayawan niya yadtu kumulang da isab. Dayn ha sabab yadtu amu yadtu in taliun niya. Bang unu in amu in naluppas niya yadtu, labi malaggu' tuud in naluppas niya dayn sin nadawhat niya lanab ha pagmaksiyatan pa Allahu Ta'ala. Hangkan sa laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, كيف يكون عاقلا من باع الجنة بشهوة ساعة. Biyadiin in tau mahinang barakkal. Amu in piyagbi niya, piyagsambi' niya in surga' salama-lama ha sahawat, sasaat dayn di ha dunya. نسأل الله السلامة والعافية. Maksiyat pa Allah Ta'ala. Na amu yadtu in manga ummat Islam, in amu in hikalima. In hikaunum, manga kiyaulungan sin Allah, مشهد قهر النفس وإرغام الشيطان. Amu in sarang tuud paawnun sin manusiya' in kuntrulun niya, pag-amulahiyan niya marayaw, in amu in ginhawa-baran niya ini iban sin saytan. Siya in mag-amulahi, siya in magkuntrul. Bukun siya in mara sin saytan iban sin ginhawa-baran niya. Sabab in ginhawa-baran ta ini, in kariasali niya, أمارة بالسوء, manga kiyaulungan sin Allah. In kasuban sin ginhawa-baran ta, amu in magdul sin hawa napsu, misan da hiyaram. Amu yadtu in asal sin manusiya', kariasali. أمارة، إن النفس لأمارة بالسوء. Mangdaaki pa hinang mangi'. Iban sin saytan, kuntara sin kitaniyu. Na in duwa ini, amu na ini in مصدر الآثام. Amu in puunan sin katan dusa. ومنبع الشرور. Iban sin tuburan sin katan kangian. Na bang mu ini na-control in duwa ini, insya Allah subhanahu wa ta'ala makapuas kaw dayn ha maksiyat. Kitaa niyu in duwaa. Hindu' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Hadith dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu. Laung hi Abu Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu, "يا رسول الله، مرني بكلمات أقولهن إذا أصبحت وإذا أمسيت." Daa kaku', hindui aku, manga kabtangan, amu in hikabtang ku apabila waktu mahinaat, iban waktu mahapun. Unu in biyayta' kaniya sin Rasul sallallahu alayhi wasallam? Hapalun taniyu ini in duwaa, manga kiyaulungan sin Allah. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي وشر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. Allahu Akbar. In duwaa ini, manga ummat Islam, kakitaan taniyu dayn di ha ini. Biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, hindu' niya, اللهم فاطر السماوات والأرض. Ya Allah, ya Tuhan ku, nagpapanjari sin langit iban gumi. عالم الغيب والشهادة, sangat makaingat sin nakatapuk iban nakatampal. رب كل شيء ومليكه, Tuhan sin katan unu-unu na iban tagmilik kaniya sin unu-unu na. أشهد أن لا إله إلا أنت. Magnaik saksi' aku, way Tuhan mapatut pagtag-ipun malaingkan ikaw, ya Allah. أعوذ بك من شر نفسي. Magpatilibun aku dayn ha ngi' sin ginhawa-baran ku. وشر الشيطان وشركه. Iban sin ngi' sin amuin saytan, iban sin pagsirik. Duwa, manga ummat Islam. Magpatilibun kitaniyu. Iban sin duwa amuin lunna' isab mangi' ha sabab sin duwa ini. وأن أقترف على نفسي سوءا. Magpatilibun aku damikkiyan amuin makahinang aku mangi' pa ginhawa-baran ku, amu in maghinang maksiyat pa Allah Ta'ala. أو أجره إلى مسلم. Iban sin makahinang aku kangian pa manga kataw-taymanghuran bangsa muslimin. Na in duwaa ini, manga kiyaulungan sin Allah, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, قلها إذا أصبحت وإذا أمسيت وإذا أخذت مضجعك. Pamung mu ini, basahun mu, waktu mahinaat makaminsan, waktu mahapun makaminsan, iban sung matug. Duwaa, hapalun taniyu yadtu, manga kiyaulungan sin Allah. Didtu ha duwaa ini kakitaan taniyu, in duwaa yadtu, amuna in ginhawa-baran taniyu iban sin saytan, in ini hati nagdara sin kangian. Dayn ha sabab yadtu hikaunum, sarang taniyu, amu in mapupu' ini, paagarun siya, pataallukun pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na amu yan, manga ummat Islam, in hikaunum. In hikapitu, manga kiyaulungan sin Allah, مشهد العوض. In tau supaya siya makapuas dayn ha maksiyat, sarang niya pandugahan marayaw, in amu in higanti' kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila niya tinggalan in maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, من ترك شيئا لله عوضه الله خيرا منه. Hisiyu-siyu in timinggal sin unu-unu na karna' sin Allah Ta'ala, sabab in ini maksiyat, gantian da yadtu kaniya sin Allah Ta'ala sin labi marayaw. Subhanallah. Mataud tuud higanti' kaymu sin Allah Ta'ala. Apabila tinggalan mu in maksiyat, dayn na mana karayawan dunya iban labi luba' na adlaw akhirat. In amu in kasambu sin pamaranan, in barakat, papagbarakatun in kabuhi' mu. Yan, gantian sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, in amu in bariman, hari pa siya makahinang maksiyat, tumtumun niya. Bang niya ini tinggalan in maksiyat, gantian da kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pag-usaha, misan kaw makausaha mataud, ha tatkala hiyaram, tinggali. Ha tatkala ganda riba, tinggali. Gantian da kaymu sin Allahu Ta'ala alta' mabarakat, amu ini kapagkasannyangan niyu iban sin ahli mu. Dayn sin alta' mataud, sumagawa' dayn ha usaha hiyaram, biya' na sin ganda riba. Na in iyan, mahinang sabab sin hikajuljana sin pikilan, iban sin pangatayan, sabab sin busung yadtu manga kiyaulungan sin Allah. Wayruun peace of mind mu dayn duun ha yaun. Na biya' yan in hikapitu, gantian kaymu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumtumun mu yadtu biya' yan. Mataud in higanti kaymu sin Allah Ta'ala. Masannyang in pikilan mu, in atay mu biya' yan, ha lawm sin daghal mu. Iban sin papagbarakatun in kabuhi' mu. Sampay anak apu' mu. Sabab sin tinggalan mu in maksiyat yan. In hikawalu manga kiyaulungan sin Allah, مشهد المعية الخاصة. مشهد المعية الخاصة. Amu in bang mu tinggalan in maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, madawhat mu in amu in tatabangan dayn Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabaran mu in maksiyat, di' mu hinangun, unu in biyayta' sin Allah Ta'ala, إن الله مع الصابرين. Bunnal tuud in Allah Ta'ala, sarta' niya in manga sila sabar. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Bunnal tuud in Allah Ta'ala, sarta' niya in manga sila nagmamabuga'. Iban sin manga tau marayaw. Unu yadtu in maksud? An-nasr. Tatabangan kaymu sin Allah Ta'ala. At-ta'yid. In pamarihala' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, dayn di naman dayn ha dunya labi luba adlaw akhirat. Di' kaw pasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tawfikan kaw sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab karna' in Allah Ta'ala sarta' mu. Yan, in pangingat sin Allah Ta'ala, tatabangan niya. Iyahanugara' kaymu. Subhanallah. Hikasiyam manga kiyaulungan sin Allah. الأمر التاسع، مشهد معاجلة الأجل. Amu in pandugahan marayaw sin manusiya'. In amu in kamatay, in ini dumaratung. Maus in pagdatung niya ini, hangka kudjap mata manga kiyaulungan sin Allah, di' taniyu kaingatan. In manusiya' awn waktu maghuna-huna siya, magtawbat aku apabila in umul ku kaanuman na. Sa' wala' niya kiyananaman, kiyaingatan, kunsum mapatay na siya. Mataud nagjatu biya' yan manga kiyaulungan sin Allah. Dayn ha sabab yadtu, bang niya ini tiyatali' marayaw, makatinggal na sadja siya sin maksiyat pa Allah Ta'ala. Sabab in makabuga' adakala datungan kita sin kamatay ta, wayruun kita nagtatawbat. Yaun kita kahalan maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampa in Allah Ta'ala nagbabayta', لكل أجل كتاب. In katan pargantaan, yadtu na nakalukis ha hadarat sin Allah Ta'ala. لا يتقدم ولا يتأخر. Di' na sumung in waktu, di' na isab matarasaw apabila dumatung na in waktu. La ilaha illallah. Na biya' diin na bang kita ha lawm maksiyat, diyatungan kita sin kamatay ta, mapatay kita wayruun nakapagtawbat. Amuna ini makabuga' manga kiyaulungan sin Allah. Misan da kita ha lawm ibadat ha panagnaan, sumagawa' in bistahun in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إنما الأعمال بالخواتيم. Bunnal tuud in bistahun kakahinang, amu in ha ulihan. Amu in pagiyanun sin kita su'ul khatimah. Apabila in tau miyatay ha lawm pagmaksiyat, mangi' in amu in katapusan sin kabuhi' niya. La ilaha illallah, wal iyadhu billah. Na, dayn ha sabab yadtu in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagbayta' tuud, أكثروا من ذكر هادم اللذات. Pataura niyu in pagtumtum niyu sin manglulubus sin katan kasaddapan. Ha supaya in bariman makatali' siya tuminggal sin maksiyat. Sabab in siya yaun hati kunu waktu magdaratung in kamatay niya. Na in manga manusiya', manga kiyaulungan sin Allah, salaggu'-laggu' dayn ha manga pagsusun nila, amu in mapatay sila wala' nakapagtawbat. Sampay biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangayu' laung in manusiya' magtawbat pa Allahu Ta'ala ha sabab sin maksiyat. Sumagawa' unu in biyayta' sin Allahu Ta'ala, وحيل بينهم وبين ما يشتهون. Iyutan na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyagangan na amu in iban sin kabayaan nila yadtu. Unu in kabayaan nila yadtu? Amu in magtawbat. Laung sin manga salafun salih, dihilan nila tafsir in ayat ini, وحيل بينهم وبين ما يشتهون، فسره طائفة من السلف، ومنهم عمر بن عبد العزيز رحمه الله، قال بأنهم طلبوا التوبة حين حيل بينهم وبينها. Laung hi Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, in manga manusiya' way nakapagtawbat, mangayu' laung pa Allah Ta'ala, magtawbat na sila pa Allah Ta'ala sin maksiyat. Sumagawa' parman sin Allah Ta'ala, iyutan na. Iyutan na, di' na sila makapagtawbat. La ilaha illallah. Amu ini makabuga' manga ummat Islam. In hikasiyam manga kiyaulungan sin Allah, mashhad, ay, in hika-10 manga kiyaulungan sin Allah, mashhad al-bala wal afiyah. In ini min mashahidil azimah. Amu in pandugahan sin manusiya' in bala' iban sin kalappas. Laung sin manga ulama, al-bala fi dhunub. In bala' manga kiyaulungan sin Allah, in iyan dayn duun ha paghinang maksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun in kalappas, dayn duun ha amu in pagtaat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na, apabila in manusiya' naghinang maksiyat pa Allah Ta'ala, mampun niya yadtu datungan siya bala'. Kitaa niyu in parman sin Allah Ta'ala manga ummat Islam. Hibutang taniyu ini ha unahan sin mata taniyu. Ha supaya di' taniyu kalupahan. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم. Unu-unu na musiba kimugdan kaniyu ini yan sabab lunna' sin nausaha sin lima niyu. Pagmaksiyat niyu pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung hi Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ما نزل بلاء إلا بذنب. Di' manaug in hambuuk bala' buwat malaingkan in sabab niya, sabab sin dusa pa Allah Ta'ala. وما رفع إلا بتوبة. Di' isab ini hikaig. Di' maig in bala' ini buwat malaingkan ha pagtawbat da. Na biya' yan manga ummat Islam. Pandugahan sin manusiya' in bala' iban sin kalappas ini. Alhamdulillah. Kitaa niyu manga kiyaulungan sin Allah. In bala', kunu' waktu ini dumatung ha sabab sin pagmaksiyat. Misan pa kita' mu in manusiya' masambu in pamaranan, makusug in baran biya' yan. Ha tatkala naghinang siya sin maksiyat pa Allah Ta'ala, amuna yan in ahlul bala'. Kiyukugdan sin bala'. Sabab salaggu'-laggu' na bala' manga kiyaulungan sin Allah, amuna in bala' ha pag-agama. In manusiya' tumaghi na magmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumaghi na magmaksiyat. Hangkan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam dayn ha manga duwaa niya, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. Ya Allah, ya Tuhan namu', ayaw mu paawn in musiba namu' ha pag-agama namu'. Amu sa in manusiya' kiyugdan na musiba pag-agama niya, masub na maghinang maksiyat pa Allah Ta'ala. In pag-ibadat, pahil-pahil na. Na biya' yan manga kiyaulungan sin Allah. Amu yadtu in hika-10. In hika-11 manga kiyaulungan sin Allah. الأمر 11، أن يعود الباعث الديني معارضة داعي الهوى على التدريج. Amu in manusiya' biyaksahun niya in ginhawa-baran niya, atuhan niya in amu in napsu niya yaun. In ginhawa-baran niya, uuhun niya in hawa napsu niya, pataallukun, pakabayaan sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Al-mujahada, pagtuyuan niya tuud in maksud niya. Parman sin Allahu Ta'ala, والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Iban in manga sila nagmatuyu' tuud, naglugtu' tuud ha dan namu' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, لنهدينهم سبلنا. Tantu tuud hidayatan namu' ra sila. Amu in makabatuk sila pa dan namu', karidaan namu'. Na, mujahada manga ummat Islam, in kalagihan taniyu. Amu in atuhan ta in hawa napsu ini, huminang sin maksiyat di' ta dulan. Na, biya' yan manga ummat Islam. Ini hika-12, الأمر 12, hika-12, كف الباطل عن حديث النفس. Amu in Ha supaya in manusiya' makapuas dayn ha maksiyat, bugtuun niya magtuy yadtu. In amu in higung-hagas kaniya sin saytan. Sabab laung sin manga ulama, in waswas ini higung-hagas sin saytan maghinang maksiyat, tumagna' siya ha amu in pikilan. Pag'ubus, di' lumugay yadtu suminup na pa lawm pangatayan, bang niya amu in, piyasinup na mayan. Paglugay-lugay yadtu, matali niya na, hinangun niya na biya' yan. Dayn ha sabab yadtu in hika-12, dayn ha panagnaan na mayan makapikil kaw kangīan maksiyat huminang, astagfirullah magtuy. Bugtuun mu magtuy, astagfirullahal azim. Na, dayn ha sabab yadtu mumundung siya, malawa' siya yadtu. Na biya' yan manga ummat Islam, sabab in amu in pikilan mangi' yan higung-hagas sin saytan, apabila mu piyasaran, maglugay, maglugay, maggaganap, maggaganap, sampay maabut na pa amu in matali mu na hinangun ku na tuud. Dayn ha sabab yadtu in hika-12, bugtuun magtuy. Ha waktu kaw makatali pikilan mangi' maksiyat, astagfirullahal azim. Na, biya' yadtu, a'udhu billahi minash shaytanir rajim. Ini hika-13, manga kiyaulungan sin Allah, قطع العلائق والأسباب التي تدعوه إلى موافقة الهوى بصرف هواه فيما يحبه الله. Amu in bugtuun niya in parsugpatan iban kasabab-sababan pa amu in mangdahi kaniya, pa amu in magdul sin sahawat. Bugtuun niya in kasabab-sababan iban manga parsugpatan unu-unu na. Biya' na sin unu, manga ummat Islam, laung sin manga ulama, bang kaw mabaya', amu in mapupu' mu in hawa napsu mu in hiyaram, pandugahi marayaw in kahalan mu. Apabila malamma in hawa napsu mu ha pagtulak-tulak, upama niya, pagtulak-tulak makusug in sahawat mu, tinggali in pagtulak-tulak yan. Bang awn sarapat, bang di' mu kagausan, sarang kaw tuud tumulak, daa kaw iban mu. Ha supaya makapupu' yadtu bang isa-isa mu kaw nagtutulak-tulak. Bang in kalamma sin pag-iman mu, makusug in sahawat mu ha waktu ha lugal ini, ayaw kaw maglabay ha lugal yan. Ayaw kaw misan umatud pa lugal yan. Bugtuun mu in parsugpatan iban sin manga kasabab-sababan makatudju kaw pa lugal yan. Unu in hinangun mu, tumudju kaw madtu pa masjid. Laung Imam Ibnul Qayyim, بصرف هواه فيما يحبه الله. Amu in patudjuhun mu in hawa napsu mu ini pa kabayaan sin Allah Ta'ala. Dayn ha lugal pagmamaksiyatan, madtu na pa masjid. Na biya' yan, pataallukun mu in hawa napsu mu pa kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' yan, manga ummat Islam. Yari katu'taniyu in pagbaya', makontrol ta ini, manga ummat Islam. Bang kaw malamma ha waktu dum, tinggal in pagpanaw mu ha waktu dum. Tutug kaw dayn duun ha bay, bang kaw malamma, makusug in sahawat mu, isa-isa mu, tinggal in mag-loner kaw. Daa kaw iban-iban mu biya' yan. Amu in makapatumtum kaymu sin amu in kabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu yadtu in sabab, manga ummat Islam, hika-13. Amu in bugtuun mu in kasabab-sababan. Bang in amu in sabab hikapagmaksiyat mu, manga bagay mangi', bugtua in amu in parsugpatan mu iban sin sila. Ha supaya di' kaw mara nila pagmaksiyatan pa Allah Ta'ala. Bang di' mu ra sila mara mag-ibadat, na, bugtua na. In amu in dayn sin mara kaw magmaksiyat, amu na laung ta in manga majalisus su', manga bagay mangi', manga ummat Islam. Lindahun mu maglundang panun amu in manga ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manga sila yadtu, dakwahan mu sila yadtu biya' yan. Bang di' ra bukun amu in ikaw in kadakwahan nila, mara kaw pagmaksiyat. Na biya' yan, manga ummat Islam. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, لا يؤمن أحدكم حتى يكون هواه تبعا لما جئت به. Di' masampurna' in pag-iman sin hangkatau dayn kaniyu, sahingga in hawa napsu niya, mapaagad niya pa amu in piyasampay ku, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Amu in pag-ibadat, maninggali sin amu in pagmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini hika-14, manga kiyaulungan sin Allah, الأمر الرابع عشر، صرف الفكر إلى عجائب الله سبحانه وتعالى. Amu in, ha supaya kaw makapuas dayn ha maksiyat pa Allah Ta'ala, in pikilan mu ini, patudjuhun mu pa amu in kabasaran, kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nagpapanjari sin langit iban gumi. Parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. Bunnal tuud in pagpapanjari sin langit iban sin gumi, in manga yan katanda-tandaan pa manga sila ulil albab. Amu in yaun kanilan akkal, pikilan marayaw. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. Amu in nanumtum pa Allah Ta'ala katan waktu nila, nagtitindug, limilingkud, nagkukulang-kulang. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. Iban nagtatali' sila. Tiyatali' nila in kawasa sin Allah Ta'ala, sin pagpapanjari sin langit iban sin gumi. ربنا ما خلقت هذا باطلا. Kita' niyu in lunna' magtuy manga ummat Islam. Simaypat, simud, siminup magtuy pa lawm pangatayan nila in pag-iman. Sampay nakapamung sila, ربنا ما خلقت هذا باطلا. Ya Tuhan namu', wayruun mu piyapanjari in manga ini ha wayruun maksud. Buwat malaingkan awn maksud ini. Tanda' mu sin kabasaran mu, kawasa mu. Nagpasakat, amu in piyapanjari mu in langit yadtu ha taas yaun, wayruun hag niya. In gumi patag, subhanallah. Allahu Akbar. Na biya' yan manga ummat Islam, muga kaw. Kan sa laung sin manga ulama, bang amu in lumammat na tuud in pag-iman mu, atud kaw pa taas langit. Kakitaan mu in kabasaran sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na biya' yan manga ummat Islam, in amu in, hati niya in ika-14 biya' yan. Sampay in Rasul sallallahu alayhi wasallam, miyabut timangis ha waktu amu in nanaug in ayat ini. Sampay nakapangasubu kaniya hi Bilal, iyabutan siya waktu pajar mayan, dimatung na hi Bilal karna' magbang, hi Bilal ibn Rabah. Nagtatangis in Rasul sallallahu alayhi wasallam, laung sin Rasul, Bilal ibn Rabah, "يا رسول الله، ما يبكيك؟ وقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر." Malayngkan iyampun na sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pardusahan nakauna iban sin haulihan, iyampun na kaymu sin Allah Ta'ala. Unu in biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, "ويحك يا بلال، ما يمنعني أن أبكي وقد أنزل علي هذه الليلة هذه الآية." Biya' di, ya ikaw na ya Bilal, unu in magang kāku' di' tumangis? Ha dum ini nanaug kāku' in ayat ini, amu in إن في خلق السماوات والأرض. In pagpapanjari sin langit iban gumi, amu in katanda'-tandaan sarang tuud in bariman manali' marayaw, hikasung sin pag-iman niya. Sampay biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, manga kiyaulungan sin Allah, "ويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها." Narka' wail ha manga sila nakabasa sin ayat ini, pag'ubus wala' misan sila nanali' marayaw pa kabasaran sin Allah Ta'ala. Na biya' yan, bang ika-14, tali' kaw sin kawasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kitaa niyu in resulta niya yadtu. In lunna' niya. ربنا ما خلقت هذا باطلا. Nakapamung sila magtuy manga bariman. Ya Allah, ya Tuhan namu', wala' mu ini piyapanjari ha wayruun maksud. Awn sadja maksud, kabasaran mu, katanda'-tandaan mu. Sin awn in Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Tuhan tunggal. Allahu Akbar. Ika-15, manga kiyaulungan sin Allah, sabab hikapuas sin manusiya' dayn ha maksiyat pa Allah Ta'ala, التفكر في الدنيا وسرعة زوالها وأنها دار الغرور. Amu in manusiya', taliun niya marayaw in dunya ini, malanyap da, mabiskay da, lumabay sadja, iban in dunya ini kabuhi' katitipuhan katan. Parman sin Allah Ta'ala, وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Wayruun sa ini in kabuhi' dunya ini buwat malaingkan kabuhi' katitipuhan katan. Sabab lumabay sadja. Manga kiyaulungan sin Allah, in barakkal, taliun niya marayaw in halgaan niya adlaw kiyamat. Kitaa niyu ba, manga kiyaulungan sin Allah, in dunya, biyayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, أعمار أمتي ما بين 60 و70. In pangumulan sin ummat ku, hantara' da sin 60 pa 70. La ilaha illallah. In adlaw akhirat, unu in biyayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala? In lugay, in iyadlawan didtu, في يوم كان مقداره 50,000 سنة. Hambuuk adlaw dayn didtu adlaw akhirat, in lugay niya bang dayn di kātu'niyu, 50,000 tahun. La ilaha illallah. Hangka adlaw didtu adlaw akhirat, Adlaw kiyamat laung Ibnu Abbas, ayat ini, kay 1000 tahun dayn di ha dunya. Kaw niyu kunu' in piyagbiddaan yan. Kaw niyu kunu' manga kiyaulungan sin piyagbiddaan yan. Na hangkan sin barakkal, di' niya palabiyun in amuin lanab sasaat maksiyat dayn di ha dunya. Amuin halgaan niya, in kakkal dayn didtu ha hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan sa balikan ku in laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah kaina, كيف يكون عاقلا من باع الجنة بشهوة ساعة. Biyadiin in tau matawag barakkal, amuin piyagbi niya in surga' niya kakkal, ha amuin lanab sasaat dayn di ha dunya maksiyat. Lumabay sadja. نسأل الله السلامة والعافية. In hika-16, manga kiyaulungan sin Allah, hati niya, الأمر السادس عشر, kita' niyu. Hati niya, تعرض العبد إلى من القلوب بين أصبعين من أصابعه والأمور بيده. Amuin, in manusiya' sarang tuud siya magtawakkal pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In manusiya' hipagsarakan niya in katan pakaradjaan niya pa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, amuin Allahu Ta'ala in katan nag-amulahi sin katan pakaradjaan. In pangatayan taniyu ini, ini dayn ha pakaradjaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siya in magbaya'-baya', pindahun niya, ari in dayn kabayaan niya. In katan pakaradjaan, in yan katan, dayn ha hukum milik sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu, bang niya ini tiyembu kapangatayan niya, makalayu' siya dayn ha pagmaksiyat pa Allah Ta'ala. Sabab, in katan hati dayn di ha dunya ini, in nagbabaya' Allah Subhanahu wa Ta'ala, in nag-amulahi, in nagkukontrol sin katan unu-unu, jimajatu ha dunya. Dayn ha sabab yadtu, madtu kaw hipagsarakan mu katan. In katan diyaakan kaymu sin Allah Ta'ala, in yan hikarayaw. In katan kiyangian, in yan hikakangi' kaymu. Na, way parman sin Allah Ta'ala, ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. Hisiyu-siyu in nangamdus na siya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, himinang na siya sin daakan, limayu' na siya sin liyangan, piyagsarakan niya in katan pakaradjaan niya, pakabayaan katan sin Allahu Ta'ala, tinggalan niya in pagmaksiyat, فقد هدي إلى صراط مستقيم. Tantu tuud, bunnal tuud, kiyahidayatan na siya, kapanduan na siya, pa dan mabuntul. Allahu Akbar. Na biya' yan manga ummat Islam. Ika-17, manga kiyaulungan sin Allah, sabab hikapuas sin manusiya' dayn ha maksiyat, laung hi Imam Al-Allamah Ibnul Qayyim rahimahullah, ha kitab niya Uddatus Sabirin wa Dhakhiratus Shakirin, أن يعلم أن فيه جانبين متضادين. Ingatun niya tuud, in pakaradjaan sin manusiya' duwa ra in kugdanan. Marayaw iban sin mangi'. Surga' iban sin narka'. Bang kaw nagmaksiyat, in yan tantu tuud kangian, narka' na. Parman sin Allahu Ta'ala, إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. Bunnal tuud in manga sila mag-ibadat, marayaw, nagmamabuga' pa Allahu Ta'ala. لفي نعيم, ha lawm ni'mat sin Allah Ta'ala, surga' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iban bunnal tuud in hikaruwa, kahalan sin manusiya', in manga sila maksiyat pa Allah Ta'ala, nagdul sin hawa napsu, لفي جحيم، والعياذ بالله. Ha lawm api narka' jahannam. Na duwa ra in kugdanan sin manusiya' manga ummat Islam. Dayn ha sabab yadtu taliun niya marayaw. Before siya magmaksiyat ini, unu ini? In sungun niya api narka' jahannam. Dayn ha sabab yadtu tinggalan niya manga kiyaulungan sin Allah. In hika-18 manga kiyaulungan sin Allah, الثامن عشر أن يعلم أن تفريغ المحل شرط لنزول غيث الرحمة وتنقية من الدغل شرط من كمال الزرع. Hati niya, laung sin Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, hika-18, piyangupama niya pa amuin pananum biya' yan. In pananum, di' siya mabuhi' apabila mataud manga piste. Atawa mataud manga dayn duun ha yaun, laung ta, mangutkut. Di' siya mabuhi', unu in hinangun mapatut, lanuan na in kakidkiran yaun. In manga mangutkut katan. Ha supaya in pananum, mabuhi' marayaw. Na biya' da in kahalan sin manusiya'. Bariman, in katan mangi' dayn duun maksiyat yaun, sarang niya tulanuan, tinggalan niya. Sabab in kitaniyu ini manga ummat Islam, sapantun kitaniyu kahuy. Piyanghiningud kitaniyu sin Allahu Ta'ala kahuy. Kitaa niyu in parman sin Allahu Ta'ala manga ummat Islam, ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء. Wala' mu kakita' in Allah Subhanahu wa Ta'ala nangdihil upama sin amu in kabtangan marayaw, laung Imam Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, in kabtangan marayaw ini, شهادة أن لا إله إلا الله. Amu in pagsahadat. كشجرة طيبة. Biya' sin amu in kahuy marayaw. Unu in laung Imam Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, amuna in bariman in شجرة طيبة. أصلها ثابت. In amu in ugat niya, puunan niya, mahugut. In maksud niya, laung Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, amu in kalima la ilaha illallah, yari ha lawm pangatayan sin man bariman. وفرعها في السماء. In sanga niya yadtu ha taas langit. Unu in maksud niya, يرفع بها عمل المؤمن إلى السماء. Amuna in manga amal ibadat sin bariman, amu in magdahun sin malaikat pa taas langit. Allahu Akbar. تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Parman sin Allahu Ta'ala in bungang kahuy ini, in kahuy ini magbunga siya katan waktu ha idin sin Tuhan niya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Unu in maksud niya in bariman, amuna in kahuy, in ugat niya mahugut, in puunan niya amuna in kalima la ilaha illallah ha lawm pangatayan niya, in sanga niya yadtu ha taas langit, in maksud niya amuna in manga ibadat, dahun sin malaikat pa taas langit, in kahuy ini magbunga siya katan waktu. In maksud niya, in bariman dum adlaw, di' siya makapuas dayn ha ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naghihinang hadja siya marayaw ha idin sin Tuhan Rabbul Alamin. ويضرب الله الأمثال، ويضرب الله فيه الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. In manga ini parman sin Allah Ta'ala, iyupama sin Allah Ta'ala pa manga manusiya', ha supaya manusiya' makalawag sila pamintangan iban pagpatumtum. Allahu Akbar. Na biya' yan manga kiyaulungan sin Allah. In kitaniyu ini sapantun kahuy. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala bariman, in kahuy, in pananum sarang niya na lanuan in katan ha kakidkiran niya mangutkut, ha supaya tumubu' marayaw in amu in kahuy. Amuna in kitaniyu, hati niya tinggalan in manga maksiyat. Pakid-pakid yan. In hika-19 manga kiyaulungan sin Allah, أن يعلم أن الله سبحانه وتعالى خلقه لبقاء لا فناء له. Bunnal tuud in Allah Subhanahu wa Ta'ala, piyapanjari siya karna' maghula' siya ha adlaw akhirat, وذلك في دار الآخرة. Ha adlaw akhirat manga ummat Islam, bukun siya maghula' dayn di ha dunya. Sabab in kaawnan niya dayn di ha dunya, nanghapit-hapit sadja. Na, in bariman, hari pa siya makahinang maksiyat, tumtumun niya. In siya, piyapanjari siya supaya maghula' dayn didtu ha adlaw akhirat. Kitaa niyu in hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, manga kataw-taymanghuran, كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Hinanga in ginhawa-baran mu. Sakaula-ula in ikaw gharib. In ikaw amuin bukun tau dayn duun ha lugal yan, stranger. أو عابر سبيل, atawa magtutulak-tulak. La ilaha illallah. Tiyap-tiyap magtutulak-tulak, dumatung in adlaw, muwi' siya pa hula' niya kakkal, amuna in adlaw akhirat. Dayn ha sabab in bariman, in pagtuyuan niya tuud, amuna in ibadat, di' niya palabayun in maksiyat ini. Sabab in siya piyapanjari sin Allahu Ta'ala pa kabuhi' kakkal wayruun na kalanyap niya. Piyapanjari siya sin Allahu Ta'ala pa amuin kabuhi' mahabassar. Pa kabuhi' amuin masannyang, wayruun na kasusahan niya, wayruun na kabugaan. Parman sin Allahu Ta'ala, لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Wayruun na kabugaan nila, wayruun na kasusahan nila. manga bariman, awliya sin Allahu Ta'ala, nagmamabuga' kaniya, himinang sin dakal limalayu' sin liyangan. Dayn duun in maksud, mayta' kaw piyapanjari sin Allahu Ta'ala. Maghula', ha adlaw akhirat, wayruun na amu in tubtuban niya, wayruun na di' na malanyap. Wayruun na kabugaan, wayruun na kasusahan. Adlaw akhirat. Na amu yan in palabihun, taliun mu marayaw, ha supaya makapuas kaw dayn ha maksiyat pa Allah Ta'ala. Ini kakawhaan manga kiyaulungan sin Allah, kahinapusan niya, ألا يغتر العبد باعتقاده أن مجرد العلم بما ذكر كاف في حصول المقصود. Ayaw tuud matipu in katan kitaniyu, amu in hatatka, amu in manga diyungug taniyu yadtu katan, dayn ha panagnaan sampay pa kakawhaan, mamarahi na sadja. Di' taniyu na applyun, di' taniyu na hinangun, anggawtaan baran. Di' yadtu mamarahi, manga kiyaulungan sin Allah. Ayaw kitaniyu matipu, kiyaingatan ku na yadtu katan. Sumagawa' bang di' taniyu ra anggawtaan baran, in yadtu wayruun kapus paiddahan. Sabab tumtumun taniyu manga kiyaulungan sin Allah. In Allah Ta'ala in tungbasan niya kātu'niyu, in kakahinang taniyu, in kiyaingatan taniyu, bang di' taniyu ra pag-amalan, wayruun da manga kiyaulungan sin Allah. Tumtumun taniyu manga kataw-taymanghuran, in Allah Ta'ala di' niya hinaun in manga Yahudi. Bang in ilmu' nagmumpaat, amu in ilmu' wala' piyag-anggawta' baran, di' niya na hinaun manga Yahudi. Sabab in manga Yahudi nakaingat sin ilmu', sumagawa' siyulang nila yadtu. Na, dayn ha sabab yadtu, laung hi Imam Allama Ibnul Qayyim rahimahullah, ini kakawhaan, ayaw mamarahi. Amu in kiyaingatan taniyu sadja, in manga nasabbut yadtu katan, tubtub na didtu. Sarang da tuud pag-anggawtaan baran taniyu, na mura-murahan manga kiyaulungan sin Allah, amu yadtu, amu in kawhaan sabab, siyabbut hi Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, ha kitab niya, Uddatus Sabirin wa Dakhiratus Shakirin, mura-murahan amu in mahinang sabab, laung Imam Ibnul Qayyim rahimahullah, hikapuas sin manusiya' dayn ha pagmaksiyat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mura-murahan piyapagbarakat sin Allahu Ta'ala, iban piyapagmumpaat yadtu kātu'niyu katan. وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.